diu jongle, hiche lai mihemte mitvet na kidam pen tah, mihem tampin jong ahin jut nom lou, mitcho albai ho umna le, Pathen lhacha lah a jong degree title neilou, Pathen lhacha kiti ding jong kiti nom lou khop a neo. Hilai muna Pathen in aloupina ahung phon chu kangaito le kalhahset, kakile ngaiset in, kakipah dan chu, kipah ding jongle khoh kasa poi, kalung achim in. En Pathen ihet sanga Pathen eiho in ihet chu aloupi behseh chu kakipana lenpi ahi. Tunin Pathen het nam mite le angailut pen nam mite ihiu hi, itin kisei chim tadem, itin kiphong chim tadem. Tulai hi topic dang kagel poi. Igamsung uva mihon, Kou-Bru ho, Lord Shiva ho hi akicha uvin, ahiche ho pou hou ding pouvin ikilhem uvin, ahiche ho pou tahsan ding hin news ibol uvin ikilhem uvin, ichungnun dan dan u, kalet dan dan hin kin kana kihet cha Pathen na katoh. Thilha ho kicha le thilha ho noiya kahilou dan kakihet. Chihna themna kisonna ding cheng khat jong kanei pon. ABC jong ajeng kho pa jong kahe, nga jong kahet lou. Imacha kahi poi. Pathen natoh la, achi chom chom um jongle, Pathen tah la neipi chu mitcho albai ho kavah a, chaga genthei ho kavah a, achu le eiho kasop ding chu Pathen in adeipi ahi, chu na chu katoh, kei dinga kilom kasa. Lekha kithem man lang, i degree title sang man lang le, koimachan mi, mitcho albai ho toh, i asom a mo ding bu le mi ahol a boi lou ding ahi. Mi mol kahi jeh chun kei toh thei kham hita kakilah. Hijeh chun katoh khompi diu Pathen a lhachate eisuhmolpi in, Pathen lhachapu toh keini kithu hiche na hi katoh hon. Tunin keinin Pathen kahetna poi imacha ahipoi, aman kihoi. Kakipana pen Jesu ahi. Jesu kei ahi. Hiche kakipana pen. Nisin, neh le chah, sin le chen kakihol man pon hijongle Pathen in ami Israel te alungsetna manna avah tabang bang chu, jingkah nilhah a bu le me hoiya chu, hoiya boi dang chu eiboisah pon, aphat phat chan tuni chan eipui. Tunin kipa thu sei lhun jong lang sei jou pong katin, sei khovah le sei jou pong katin. Kadinga Pathen in eikoipi nu pha pha pha, lamkai pha tampi tahsan cha eikoipi ho lungset jal u Pathen in vel vel in kathangvah. Tuchung in adin chi hi um, chi hi umlou le, hoilai mong mong a itou ta ding le, hilai bu la khu tou diu, ikilhoh le le diu. Hiche jong kagel lou. Pathen lhachapu ipi mina chi mo. Nataona ding tia in jong chi hung sahpi tunin. Kei seh hilou nampi taona in ahi Pathen. Min in mun lou mun a nakicha a, min mun lou mun plot plot na nei. Achona ding cheng khat jong kanei pon. Hiche lai mun thumna ding hin chini mong lou ka um kha pon. Pathen in eina gontupi. Haosapi le haosapu lung a thu ana sei tunin. Min amusitna mun le, kidam tah mun le, ju le sa kinehna nang bol a nahi jongle, Pathen le tona ding a eina pe hon a tunia. Inam pumpi a dinga Bethlehem kong kum a Itin kipa thu kasei, kasei. Apat na sei, kasei. Kakichoh ding kalam ding le, lai mun hi chang pong kati. Kaphat jeh le, kahoi jeh le, thilpha kabol jeh a, chi hi chang ding le chang pong kati. Tunin kapat tho jeh le, kahat jeh a, an na ding hi lam na le pong kati. Tingkah le an chang tha ding le, tha ding le kichu le. Kathahat man na ding in jan in jong, nam sepai ho koi koi lou lai nasa ni hung thapi le. Nabon uvin nangailut nau kachai in. Hiche ho jouse hi sei ching pon kate, Pathen in aphondoh ding nikho khat kahin pe kit nante. Ama tuni chu kakipah behseh a kahin sei na ahi. Chule kachapa Baba kanao jong Pathen kathangvah. Kachate lah kaumpi lah kalung atoh pen in. Kamin hah kivet kiu in. Kahet in jong bu jong ane ngam pon ajahcha jin akiphalam in. Kanu le kapu lung oi ngon ham ti agel jin. Keini kipana ding le Pathen lunglhai le ding ahipoi le. An le ping le lou khom hin Pathen natoh le. Bible sim le tao hi alunglut in. Anaote ding ahui khom in Pathen thu ahil jin. Taona mang jin Bible asim in ijakai hin jin. Keini hi katha hon a ol mama in. Han te ti le het lou vahchoi la sao te ti jin oi pu ta kathot uvin. La kahin sa ji malam khat veu chu katha hon um behseh in YouTube la sa na kahin lha uvin. Achu kala so chu tui behseh in khat na nin Pathen athangvah na kati uvin kahin lha doh uvin. Achu kalung ngai kei u la ngaimo behseh in. Ahivang chun Pathen la hin ka o chu ngaimo e kati na hi. Hiti chun kahung kamu uvin chapha, napha eipe ho jin o Pathen kathangvah. Mi tampi mihem mit le ipi sei lou le. Ijakai musu Pathen ahi. Chule tulai kakipana pen ka topic chu jan khat jong kana sei in khosung mite koma. Khatvei le khat jong thingnoi mite ji koma kasei in. Hiche ni masa jong chun sunu gamkai hong sung koma kana sei in. Hiche masang jong chun insung a hin kana sei in. Iboinau le tuna Pakai a igamlhatnau ajeh chu ipi ham itile Pathen chate ihiu ikiheimil na lam uva ivamang u ahi ti hi tulai ka topic ahi. Tunin hiche thu ahin sei chun kahinkho jouse hi atong khat kakipah behseh. Van le leiset neipa Pathen cha kahi le, thilha ho chu kachunga hilou kahe. Hichun doi le kao kaman hon a, akamchang tah kakiphonsah a, kakitholsah hon le, sum nanei hon lou hita, mipi bol nei hon mi ti. Abang le black magic nabol hon ham iti. Abang le tulai in kao thilha um poi, chite ni hung jeh a, chin hon hung jeh a, igam uva kao thilha atam e iti. Abang le sum ijat namu tam e iti. Ajat jat hiti chun demsetna le musitna hi kichang in. Ajeh chu kavel ahile. Van le leiset a, leiset chunga gou jong, van a jong gou jong, lo dinga kapa acha eikou ahile. Kapa cha kahina chun kasanga len aumpoi ti chu kei ve. Hichun koimacha kom in jong katao pon, koimacha kom jong tahsa thun jong katao pon, lhagao thun jong koimacha ka-eng pon. Pastor khat ahung in. Nang hin kisonna khat nanei e. Lekha kahepoi, kavaichai natin. Hiche kholdoh diu ahi. Nang hi foreign a school nakai tei le nanute kakimupi ding ahi ati. Ngalong in e, foreign nati le kanu deidei chun hoilai ahi sa nang kapopi na ham ati nalai ding ahi kati. Ipi jeh ham itile, nakisonna le nahansan hi ka-otcha e. Hitobang chihna hi hoiya nakijil ham kati e. Pathen kathang. Kapa cha kahi, kakihet cha, kakiletsah kahi, nang kakiletsah na ding aumpoi. Van le leiset neipa, ahoupi pa, kapa ijat bou chu, kakihousah mi koma khut kadoh lou ahi. Adang ima kathu aumpoi. Tunin jong sponsor nanei lou ham. Koi ijat in nakithopi ham ti kidong jing e. Koimachan ti kei lou khat jong Kuki nam sunga.